Bore da Blwyddyn 3, rydw i nawr am esbonio tasg 1 Mathemateg i chi. Felly, ym fan hyn, mae gyda ni 2 swm-adio syml, ond bod nhw wedi danos gyda siapiau yn hytrach na crifau. Yn fan hyn, mae triongl adio cylch yn gwneud 3. Mae cylch adio cylch yn gwneud 2. Nawr, ein tasg ni yw weithio allan beth yw gwerth y triongl a beth yw gwerth y cylch. Felly, so ni edrych ar y cwestiwn gyntaf, triongl adio cylch yn gwneud 3. Mae angen i ni feddwl pa rhifau byddai'n gallu ffitio yn lle y siapiau. Felly, pa 2 rhif sydd yn gwneud 3? 2 adio 1. Oce, mae hwn yn gywir, ond rydyn ni angen sicrhau bod hwn yn mynd i wneud synwyr hefyd. Felly, os nhw'n ni rhoi 2 ac 1 yn gwneud 3, mae hwnna yn gywir. Nawr, mae cylch yn 1. Dwi'n gwneud 1 adio 1 yn gwneud 2. Felly ydy, mae hwnna yn gwneud synwyr a mae hwnna'n gywir. Felly mae triongl yn 2, mae'r cylch yn 1. So ni'n edrych ar y cwestiwn nesaf. Mae triongl adio triongl yn gwneud 8. Nawr, 2 rhif sydd yr 1 rhif i wneud 8. Dyna ni 4. 4 adio 4 yn gwneud 8. Wedyn mae triongl adio sgwar yn gwneud 7. Felly dwi'n gwybod bod y triongl yn 4. 4 adio beth sydd yn gwneud 7. Rwy'n rhoi 4 yn y pen, 5, 6, 7. Felly, mae 4 adio 3 yn gwneud 7. Felly, mae triongl yn 4 ac mae'r sgwar yn 3. Rwy'n ni edrych ar yr enghraifft olaf. Petrial adio yn gwneud 5. Fe am mynd ymlaen i'r un nesaf. Petrial adio petrial yn gwneud 4. Mae yn haws dechrau gyda rhai lle mae'r 2 siap yr un peth, o'r does dim ond 1 ateb posib. Felly, pa rhif rydyn ni'n adio gyda fo ei hun i wneud 4? Dyna ni 2. Felly mae petrial yr un peth a 2. Mae 2 adio 2 yn gwneud 4. Ddwn ni nôl wedyn i'r cwestiwn gyntaf. Dwi'n gwybod bod y petrial yn 2. Felly, os ydy'r petrial yn 2, 2 adio beth sydd yn gwneud 5. Rwy 2 yn y pen, 3, 4, 5. Felly mae'r pentagon yn 3. Felly, rwy'n ni edrych ar yr un olaf. Mae petrial yn 2. Mae pentagon yn 3. Beth yw'r cylch? Wel, mae 2 adio 3 adio rhywbeth yn rhoi 8. Mi'n gwybod bod 2 adio 3 yn rhoi 5. Felly 5 adio beth sydd yn rhoi 8. 5 yn y pen, 5, 6, 7, 8. Felly, mae'r cylch hefyd yn 3. Ar y tasg, mae syniad tebyg i'r rhain, ond bod nhw wedi dangos gyda gwahanol trychfilod. Felly, pob lwc